So hello guys, hope kuri ase apni khan sob manu bhal pa thakibo koina. Aji tu hoile moi la osor te yate brother Pisak logote ase. To aro brother apni ke hutu kiba ini moi la family members khan te eku kobole ase nai? To guys, yate Yangkhao la family khan kiman sai ase. To moi bi tai sathi howa ba etia tai koa hina moi jane na log pai na tai logote video banabo koina aha la ase. To tai bi ene moi ke modot type te ena tai la channel te moi jun la video thalibo koina tai ene modot type te ena banabo koa ase. To ene moi bi tai logote tu channel ke tu bacha ase, mane iman bi hua nai. Hoile bi moi bi try kuri ase bhal content khan anibo koina. To tuhan bi ene modot kuri thakibi. Tai la videos khan moi ke kiman sai ase, etu video kiman sai ase, ena morom ba moi ke bi support kuri dibi koina etu short pa koi di ase. Thank you. So guys, ita koa nisna kiman jun sai ase, ekjun ekjun ke moi kobole mon ja to sab ke etu koi thaki, ekjun ekjun ke modot kura to etu ase na, ekjun ekjun ke modot kura to aro eku loss nai na. Tuhan bishi jun bhabna kure, tai ke support kuri na to tai to inia hoi ase, tai to etu hoi ase na, bishi jun etu koi, hoile bi etu nohoi to na. Mohan bi yad kuri na, eni tuhan sab ke ina yad kuri mohan bi, mohan ba banai ase video hoile apni khan nasaile to aro kunba sai dibo na. Etu karne apni khan la family side te bi, apni la life hobi, ki hobi, apni karne bi aro sab karne mohan bi ina pray ba aro bhabna ba bi ina yad kuri thaki. Etu karne ekjun ekjun ina morom aro support tu kuri thakibo. So koa nisna kiman jun sai ase yate, brother Pisak tai la channel te jai kena sai sabi, bishi bhal bhal ase. Saile ini subscribe to hoi jabole ase, bishi bhal ase de, apni khan nasa pai ase, etu karne support kuribi. Aro moi ke bi kiman jun support kuri na ahi ase, apni khan te bi bishi khushi paise. Eneka hi morom aro support to kuri thakibi koina etu koi ase. So koa nisna bishi khushi paise brother, apni eneka moi bisari kena etu opor te apni bi ini moi logote short interview aro ene moi chuli kata dukan khan kina banai ase etu sabo koina apni ene aha karne bishi khushi paise. To aro kiman jun yate moi la viewers khan sai ase, apni khan bi brother Pisak tai la channel te sabole pare, moi jun ena tai ba apni khan bi bhabna kuri thakibo, apni khan la bhabna tai ba huti na bi thakibo. To apni khan tate bi sabole pare. Aru tai la channel to hoile bishi bhal ase apni khan karne. Ekta tai story khan ni busti busti laga na jaga jaga te berai kena, ena berai kena tai story khan ena banai thaki. To ena bishi interest ekta ase. To etu karne kiman jun moi la viewers khan bi sai ase, tai la channel te jai kena ena sabole pare. Aru tai la channel la link tu hoile moi description te ena di dibo, apni khan tate jai kena sabole pare. Aru kiman jun sai ase, bishi khushi paise. To moi jun la video yate khotom kuri ase. Aru koi ase, brother, thank you so much. Ena moi la osor te ghor tak pungji kena ena aha karne bishi khushi paise. To kiman jun sai ase, bhal pa thakibi, log kuribo next video te. Chalo. Bye bye.